rymy lęgną się w słuchu, ale moje słowo nie światło czułe i staje się cichsze, kiedy słońce mi świeci. W zimie ledwie słyszę pisany w grudniu wiersz, jak ul zamiera, nie dźwięcząc głoskami rojnie. Rytm spada z wysoka, prędszy, kiedy gorąco rytmem atakuję, rymem się bronię. Zna oka, patrzę krzycząco, dajcie mi słońce Grecji, a od młodze Homera i bohatersko ryzykuję śmieszność, żądając więcej światła już przeterminowo. Ho. Dopiero starszy dzień zaczyna mierzchnąć i widać tylko stare rymy, mruki. Za wyciągnięciem szukającej ręki zapałką patrzę, ono wyżej świeci. Niebo podlata w górę, jak podbite głową, rozproszone na chmurki, i ściemniłość całkowicie znowu spadło od zachodu do wschodu. Patrzę, kiedy się zniesie i znowu pojaśnieje. Słowo objaśnione przez światło, światło wmówione w słowo, jakbym swoje dzieje śledził przy mianach muszki drozofili, jakby po pokoleniach ktoś ze mnie wybierał tę cechę światłonośną, kiedy wejdę w wodór, liczbę masę najpierwszą, porządkową, jeden. Z mojego słowa jak z fotokomórki możesz odczytać młode światło chwili, gdym jego natężenie przemieniał na dźwięki. Astrofizycy twierdzą, biegnące z dalekich gwiazd światło się starzeje.